Pinabalabas. Imparik na ni Don Esteban ti pungtot na kinilulita. Baban ti banang parwar na iti kwartuda. Naturog na rod ni Lulita iti sopa iti salas ti Villa. Saan lata na siya ni Don Esteban ket kinabil namanen iti kabigatan na. Iti turok dagiti mannalon saan met anakaid na nila kay kalog. Gapo iti dida pan nakaipilit iti kayat da mapasamak iti pan nakabingay dagiti naapit a pagay. Kinasarita na nga rod dagiti pada na lalaki iti purok ket adda imbaga na ngaramiden da. Ngem awan tim manamong kenkwana. Karabyan na. Urayan ni Benito ti sasangpet ni Don Esteban nga amo na. Idi nasitgan ni Lolita. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Adda lakit di tao iti ayan dagiti kamarin. Adda nagsilaw alente ijay. Ngam apagbiit laeng. Anya? Inka kitaan, tamangan no adagtakaw. Nangato ti bakod anang sakop iti ayan dagiti kamarin, senyorita. Sana basta makastrad ti asino man. Mang Benito, di ka agtalak unay. Ay. Ala, adda ken kano di mo mapankitaan. Basta imbagak tinakitak. Si kanto ti agsungbat iti amom inton sumangpet. No adda saan anasaya at amaaramid ita arabii. Diyos kay, nablesan sa amat ng tilipay-lipay ko. Diyak nyamin nakarkulo ti itatapwak ko itay makasalpak iti bakod. Marigatan at amag na. Nasipnat. Oray ko mga iswitch ko manen tilintay. Delikado. Amang ano, madlawdak dito'y adyak pa'y na ipatungpal ti gagarak. Naibuleng pa'y kindi ti daduma a petrolyaw na inyalison ko diti galaw na. Imbag tanda pa'y nabatay. Maaramat ko pa'y laeng iti planaw ka. Itayak pa'y ditaw ya. Awan lakit diditan ni Benito. Agaw-awid dayjay no iti malam. Iso adayjay laeng Esteban Gabriel ti adda dita. Di nanto kabailan aseb-seban ti parno ayak nga uram. Isoyat kon tinabati a petrolyo iti adigi-digi ti kamarain. Silmutak tumeten ti sanga bantay a nakapempen agarami iti ampir ti kwadra. Kitarek man, no addan to pa'y pakairanodan day tabak ng kadagiti inaguman na nga apit na. Danapag ti kabalo day jaya. Nasumangkod ang nakakapalyaw. Nagsardang itayan titakil arwangan. Lukas ka ni Don Esteban de Simangpan. Benito! Lukatante ruangan! Buen senyor! Diyos kay! Ni Esteban nagpaiso ti dintang. At dapay lang kita bilya ni Benito. Oh, jak sakit di maipatong paltiplanaw. Kung naglano nagawin ni Sika, Benito. Saan ko ang mabalinti agawid? Daging gaiti di kay makasangpet, senyor. Malaksid lang ano, adda kayo iti bakasyon. Muy bien, Benito. Dayta ti magustuhan ni siya kinisika na inkargado. Aramidak ti amin, tapno awan maibagayo kanyak, senyor. Muy bien. Sa anak na naistrikto na mo. Basta na pudno ti agserbihan niya.
Senyor. Awatan ni Sika, tisweldo ni Sika kas inkargado. Agyamanak, senyor. Agyamanak. Basta napudno ni Sika na inkargado dito Hacienda Gabriel, saan na may tantan di panagsweldo ni Sika? Ken, posible, na adanto pa aumento ni Sika. Tani, nagbaliwan titawan. Agyamanak no kasta, senyor. Saan na siya na naimot? Basta saan nadadahilan ni Sika ti konfiyansa ni siya. Diyan maramit ti kasta, senyor. Napudnoak kada kayo, gaputawanan ti masarakat anasaysaya at taingam da kayo. Muy bien! Maragsa ka na, kiti bagbaga ni Sika Benito! Saan met na kaya't ni siya? Nagbalin ni Sika na lastimo sa Lolita. Ison na. Bueno, perdonar to. Agpaiso mi amor. Agyawanak. Kunaklano din ako at mapakawan. Agyawanak mi amor. Bueno, saanen nagsangit ni Sika. Punasan ni Sika ti agarobos na lagrimas. Saan akong nagsangit? Punasa kong dagitilwak, gaputan na pakawan na kun. Perdonar mi amor. Mi amor. Yo te amo. Pinaragsak ni Sika ni siya. Oray siya, mi amor. Daytoy akan ito ti kararagsakan para kanyak. Nasamit ka nga agayan. Basta saan ka nagbalin na traidor, Lolita? No, mi amor. Diyak to agaramid iti uray anya apagsakitan tinakom mo. Gracias, mi amor. Bueno, maturugan ni Sika. Maturog tan, kunam. Apay asyak laang ti maturog. Dohata ang maturog. Bueno, maturog tan. Agyaman ak Diyos ko. Kunaklano din akong mapakawan ti asawak. Kunak nugun-udan nakmanan akas iti sikwan. Ang ama, saan? Di na impakat ti inaayop nga estilo na. Agyaman ak Diyos ko. Kung kanayo na nakastoy ti kinalailo ni Esteban kanyak. Gumilaya banti oram. Nabuwak matanda iti kabanlo iti kwadra. Imbag lakit tanakabanlasiw akon iti bakaw tadi napakarwan ti bulak. Marigata nagkamag na. Ilang masapol ang makadayo akon iti Villa Gabriel. Anya day, Jay? Kasla maringguran dagiti kabalyo. Mi amor? Mi amor, agriin ka. Mi amor. ¿Por qué? Ano rin, Jaya? Mi amor,
Maringgoran dagiti kabalyo di kwadra. Kan, agdakas lagimloong itay. Diyantre! Addan sa dagas na maramid! Diyantre! Maururam dagiti kamarin! Diyos sa manang maasi. Kanya nga tati napasamak. Isuot ko pa'y tirobak sa akto rumuhan. Kita no niya ti maitulong ko itasaw. Hibarbaridad! Asino ti akin aramid iti na ito'y? At dananguram ka dagiti kamarin! Mi amor! Diyos mio! Kasla na igagaraan na uram dagiti talo a kamarin! Pudno na naigagara! Saan na basta gigidan na namutin ti fuego dagiti talo na kamarin? Agbayad iti nangina, ya sino man na matakuwatan ni siya, anang uram ka dagiti kamarin? Sino nga tati akin gapuanan iti dayta? Mi amor, ayan dagiti kabalyo. Pinaruwar ni siya kiti kwadra. Nakigtot damet, iso na dadala di talaglawlaw. Ayaban ni si kadagiti duwana mo chacha, palutputan ni siya kita. Ha? Saan da maramit ti kasta, mi amor? Apay ko mga uramon dadagiti kamarin. Palutputan ni siya, no adda nadlaw dana sa bali na tao itay sartam. Ha? Ang kawaray ka. Adda nakita ka nagsilaw dito ni idi sardam. Aniya? Wan, mi amor. Imbagak ka ni Mang Benito akitaan na no asin mo pinagsilaw. Inatap ko nga da sa bali at tao nakastrak iti bakod. Ket? Aniya tinakita ni Benito? Awan. Tadi na tinungpal ti imbagak akitaan na no adda sa bali at tao. Idyante! At dagaya man nadloyo. Ngam diyo inasikaso? Awan serbiyo! Mi amor. May mimbag kumaano saan na nagawid ni Benito, kabinantayan natin sa bali na tao. Kuma, ngam dimat ngamin namati iti imbaga. Diyan dimat day chay na Benito. Awanen ti kamarin, naksat adinan dagiti nakapampay na bagay. Ay, nauram ka no, ti kamaroy. Ito kayo tinakarami ng pinayay. Anya ti kinulayaw, na ikisap na uram, dagiti kamarin ije Villa Gabriel. Wen, inasi muna. Awanan dagiti naguman ni Don Esteban na naapit tayo. Ay! Ada ka man na makilawlawat dito yan. Kat nakasapsapa pa'y laeng. Ay lakay, dako sa damag. Anya man daytan. May mga umat ni Don Esteban ay. Intisap kalo ti apoy dagijay kamarin ni Don Esteban. Ay, kasta. Anya kumati pakasaksik na nyo ijay. Di rumba nga pagtutungtungan nyo di doy. Tamang ano, da kayo pa iti tuduin daan ang uram. Lakay. Umay kan bakit? Mapantan di tabalay. Kita ano? Dagiti sumunga na mga kabalyo. Don Esteban, kapilin na kita. Umay kan. Adan dagiti agamo anyong kang tigray. Agyan talang iti unag tibalay tabakay. Saan taman ano ijay? Ay, unay ka na lakay. Apay apilitin ng kapumanaw ijay. Kaya ko pumadang di baga dagiti sumungsungan. Sana mapalinda siyang kigay. Ay, kan. Ha! Diyan Trinida kayo na tao! Yeah! Senyor, at parbang ka. Kalmalaang senyor. Kaya't nisika, timalatigo, Benito? Senyor. No, senyor. Hoy! Da kayo amin na labrador! At pagarini da kayo!
Ibagani da kayo, no asino ti dorsok na nanguram kadagiti kamarin, no diyo kayat na madusa kayo amin! Asino ti dorsok na nanguram kadagiti kamarin? Asino? Talaga nga awan asid ay jay ataw. Sa dino tinapanam idirabi ay. Nay, apay akas ta ti damagem kanyak si Muna. Sa dinaw tinapanam idirabi ay. Parbangunan idi simbangpot ka. Agnakam nga tamutan ni Don Esteban. Kaya't mo asawan. Sika, tinanguram kadagiti kamaray. Psst! Tangiwat mo. Wan. Siyak. Kat uray anya ti mapasama. Di mo ibaga iti sabali da ito nga ibagakin ka, Simona. Lakay. Siyak tinanguram kadagiti kamarin ni Don Esteban. Kas deti rambang. Di na pagnumaran dagiti inaguman na apagbiag nga agpaay ko makadatayuan agtalon. Diyos sa manang nga asay. Kasano daytan? Uray anyat mapasamak. Di mo ibaga daytoy iti sabali. Inita. Da kayo gayam, Senyor Alfonso. Anya dyan nadamag ko. Nauraman ni amigo Esteban. Ha? Ay, jak amo day taa, Senyor. Dahil natiyag dinamag di na merkado. Inkisap ka no ti uram dagiti kamarin na napno iti pagay. Ala! Kasano daytan, Senyor? Kaya't ni siya kasarungkaran ni amigo Esteban. At akano'y jayan nagiti pan nakabagiti linteg, naging imbestigar. Kasta ka di? Bueno, sarungkaran ni siya ni amigo Esteban. Ay, agdalakit dinagsakit tinakom na itiday di abak nang, kat iso tinanguram. Agdinamag ngamin ti kinaimot na. Sakat, nauyong pa'y kadagiti kasamak na. Binalas da siguro. Manang Pedrita, naigagaralakit iti uram. Siyak ti mangibagbaga. Senyorita, no kinita ko man ni Mang Benito ti imbagak anadlaw ko ataw iti ayan dagiti kamarin iti rabi. Nakita na siguro dayjay ananguram kadagita. Nalapdan ko matidah ka sa panggap na. Ha? Adda basol ni Benito, senyorita? No nagtungpal kanyak, nalapdan siguro ti panggap jay nakita ka tao. Senyorita. Umay ka manang Pedrita. Umasidagta ka dagiti pulis. Aba. Kaya't ko amang nagti ibagbagada maipapan iti napasamak. Mangipay ni siya kiti gonggona iti asino man na mangibaga, no asino tinanguram kadagiti kamarin. Senyor. Kat no maibagada no asino, anya ti aramidam mi amwar? Ha! Patayan ni siya! Senyor, patayan niyo? Da kayo mismo timang patay no asino man ti matakwatan a nagbasol? Si! ¿Por qué, Benito? Ada problema ni Sika? Isakit ni Sika? No asino man dayjay na kriminal? Matakwatan nga ta ni Don Esteban Gabriel ti kinapudno, anila kay kalog tinanguram kadagiti kamarin. Gagayem, di liwayan na dinggen ti tuloy ti kabarbaro a nobela tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo,
ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributaso. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, TNTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. El Oro con Sangre!